Ore, ore, into no dumakkel ka, aggamulukan to palang tidaga. Ya, hanggang agarte-arte. Wan, agsibog ka no ka. Oh, agsibog ka, agmula ka, tano aduti kwa. Iti makan mo nga libre. Ana, anak. Wan? Wan? Oh, kasto, agsibog ka no ka, titartarong, agmula ka, kamakamatis. Parparya di jay, oh jay, parparya. Basta tinagagit ng ubing, ajag biyag ka lang nga simple, hanga nakar-arte-arte Dapat marugurugitan to, dagita kukukom. Anak ko ya. Oh, jay, kamuti. Tani mama, man na masango tagmula, duatan to tagmula. Ya. Nasama kayat. Uri, uri. Sama ka no kanya. Duatan to tagmula, kaya nagsibsibog, tagasibog kan to, tagamulanak. Anak ko ya. O, kasta. O, kasta. Ang ate, agarte-arte kan to Sumurot lakta ka na kanya. Diyos kilaan, madi surwak to hagmula, tagkamel. O, ras kada, ako kadumapay. Nemeti ubing sanayim itirigat. Tano, into no nanamay. Di na kami met manin. Oh, di ba? Palapalakpak pa. Oh, di kita kamatis nang amin ni kitain na nagmamayat. Oh, di ba, anak? Uy, dapat usbong nga tarong manin. Tas kada sitaw. Oh, nakamaymet tibiyag na ni Jure. Puro vegetable, dapat manukan na dyan, dapat itikan na dyan. Di ba kahit pakita man di itik ba kahit? Ito itik. Oh, nagado ato itik ni. Kamulmulang nga aba. Ken? Ada ba jay? Ti manok. Manukan. Di ba han? Yan nagado ti bunga natin para yan nakasupot. Nakasupot namin ti bunga ti parya. Nagado pa yan nga isupot takwa. Kurang o di supot ni. Kalipatan tayo maging matang ito sa supot. Naglalasbang ti tarong na pisirok ni. Matangay abak. When? Kay mulmulak lang tapos bigat ato kinabkabar ko. Biyag ata, agin lalay pa lang eh. Guray. Agin lalalay pa lang ako, lalay. Kita mata ka abay nan no. Mayat kas tamit lang idi damdamo na yahan. Wow, nakaimas ti ginataan nga aba. Grabe mabunbunton no kati kanay. Apa sangit-sangit ka man ni Ore. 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 Ka nagkalatin ni. Ay agkalap kan. Sigay ka ti kaya mau. May laay. So dito, DJ dagiti pato kada itik ka kabsat. Bale aji itik nga ginatang ko ide ang ngadanan sa nga pulo. Inikan dati tampuak na nga maysa, o bale 11. Tapos tinamakadanon kami toy. Iti ilagan, paya unay na tayo innem.